Bu arada otobüs istasyonunun tabelasına bakın. Çok tatlı. Şurada, burası bir koy, böyle küçük sakin bir koy. Şu beton yapı aslında bir köprü. Koyun karşı tarafından buraya yaya olarak geçilebilsin diye yapılmış. Biz orayı biraz geç fark ettik. Arabayla geçtik koyun karşısına ama arabayla da 5 dakikada geçtik yani. Zaten şu an hava 40 derece olduğu için bence orayı yürüyerek geçmek doğru bir fikir olmazdı. Evet evet, bayağı sıcak şu anda. Güneşin altında biraz zorlanırdık. Burası da buranın meydanıymış. Cırcır böcekleri var. Çekirge de var mıymış? Allah kahretmesin o çekirgeleri ya. Burada minnoş bir kilise var. Böyle gölgesinden geçelim de biraz rahatlayalım. Şurada da oturabiliriz. Sandalyeler var burada da. Şemsiye de Ne var. buranın adı? Deniz kenarı. Biriç galiba. 8 almış. Saat 3'te kapanacak diyor. Bir soğuk kahve içeriz. Yiğit'in büyük bir hevesle tatlara bakma. Hep çikolatalı kek şeyi var ya burada. Her yerde baklava var. Şu çikolata Biri kekten bizim var. buraya oturduğumuzu Yiğit'in tespit edecek mi bayıldı. acaba? Şu orange kek de her yerde var. Portakallı kek. Nerede bu kafenin şeyi? Şu içeride. Ha, dostumuz geliyor zaten. Aa, geliyor mu? Tamam. Soğuk kahve içeceksin değil mi? Başka Soğuk bir şey kahve içeceğim. Bir de şu portakallı kekin tadına bakmak istiyorum. Hello. Can we ask for 2 cold coffees, ice coffee? What cafe would you like? Frappe, I think, ne? We have frappe, which is a Greek coffee Ah yeah, let's go with the from Greek. Greece. Freddo espresso, which is espresso with ice. Aha. Freddo cappuccino, like espresso with ice and cream, Aha. like milk blended. I only I want think of that. frappe, just without sugar and without milk. Okay, would you like to pay by card or cash? Card. And And, also, can we yeah. go for one orange cake to share? With ice cream. Her yerde bu portakallı kekten, Evet. çikolatalı kekten. Çikolatalı kekten var. Yani Var. benim gibi akışkan çikolatalı, ıslak, yumuşak tatlı sevenler için Bulunmaz bir cennet. olmaz yani. Cennet. Her yerde istisnasız var ya. Ela. Bakalım buralarda neler varmış. Yine büyük balıklar var ha azıcık. Aa, Sazlık burası biraz. kefal miymiş onlar? İşte Kefalonya ya burası. Bu şarkıyı yapmak için sabırsızlıkla bekliyordun. O yüzden sana pas verdim. En az 10 tane kefal çıkıyormuş burada. Ya da 10 numara kefal çıkıyormuş. En az 10 tane saçma olur zaten. Koskoca adada. En az 10 tane var ya. Ne Ama saçma onlar bir- ata kefaller. İlk Kurucu Kurucu kefaller. bu adayı kuran mı yoksa ilk kefallerin başı mı? Kefallerin başı. Kefal değil mi ya? Böyle artık yiyen, lokalizasyon etrafında falan olan. Balık konusunda en ufak bir fikrim yok. Aa, burada karettalar yüzüyormuş bu köprünün oralarda. Gördün mü? Belki de ben öyle bir şey gördüm. Buralarda gözüküyorlarmış. Ya inşallah biz de görürüz. Bazı şeyler tamamen Kiril alfabesiyle yazılmış. Bak, Sea Turtle Observation diyor. Biz İnsanlar neredeyiz gelip peki? buradan, çok yakınız oraya. Hemen şurada insanlar izlemeye gidiyorlarmış. Ay, çok heyecanlandım. Acaba burada görür müyüm? Hadi bir koş bak. Bir git gel. Küçük balıklar var. Bak Burası. balıklara. Burası ayakta durulmayacak kadar sıcak şu anda. Onu reddediyorum. Balık. Sonra bakarız oraya, olur mu? Bakarız tabii ki. Çok heyecanlandım. Turtle. Yol geçilerek servis yapılan bir mekana oturduk şu an. Evet. Wow, looks amazing. Thank you. Thank you. Is it possible to see sea turtles here? At that time, I don't know, I'm When not is the sure. best But at the morning, 9:30 or 10 o'clock, the fishermen, they feed them over there at the boats. Ah, okay. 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 But you will see them for sure and here Hı hı. because they are all over the sea. Okay. Ah, okay. From over there to the cruise ship, Uh-huh. down here, Ah, Okay. everywhere. Okay. Okay, perfect. Thank Perfect. you. Good to know, thank you. Bir kez aynı şeyi soruyor. Çok heyecanlı. Revaniye benziyor. Bayağı revani ya, Şam tatlı geldi şu Babam anda. bunu çok severdi. He. Kesin severdi. Hem portakallı kurabiyeyi Aa, evet seviyordu. doğru. Hem de revani seviyordu. Güzel, kıvamlı. Bayağı bu portakallı revani iyi. Portakallı Şam tatlı diyorum şu an. Bunu evde yapabiliriz. Ne dersin? Tatlıya benim hayır dediğim görülmüş mü? Benim yemediğim tatlı ne? Yegane. Yemediğin tatlı. Evet, mevsimlik bir tatlı. Yılda bir ay çok popüler, onun dışında hiç popüler olmayan bir tatlı.
Yeri neresi? Türkiye mi? Türkiye'miz. Güllaç. Evet. Anlamsız buluyorum. Shame. A4 kağıdının üstüne süt dökmeyi anlamsız buluyorum. Çok ayıp. Çok büyük bir şey Çok bu. ayıp falan değil. Ayıp olsa yani güllaç güzel bir tatlı Ayıp olsa ben yerdim. Yemerdim mi diyeceksin. Güllaç güzel bir tatlı olsa yılda bir ay servis edilmez. Çok yanlış bir Sürekli mantık servis bu. edilir. O zaman Ramazan pidesi de yeme. Senin yemediğin bir tatlı daha biliyorum ben. Eski defterlerinize atmayın. Hı? Onlardan güllaç yapabiliriz. Kötü şaka. Söylüyorum. Hı. Pişmaniyim. Pişmaniye yerim ben ya. Aramam yani. Olsa yerim. Saray helvası yiyorsun da pişmaniye yediğini hiç görmedim senin. Anlamsız buluyorum. Bir İzmitlinin pişmaniye yemesi yakışıksız. Pişmaniye İzmitlilerin yabancıları kazıklamak için bulduğu bir tatlı. Hiçbir İzmitli pişmaniye yemez ya. Kurguyu sen yaptığın için bu kadar rahat konuşuyorsun. Evet. Ben çok severim. Arada öyle çıkıyor hatalar. Benim Hatta- pişmaniye seven gördüğüm yegane İzmitli sen olabilirsin yani. Pişmaniye seven İzmitliler yorumlara yazar mısınız ben seviyorum diye. Pişmaniye uğruna senin ölümlerden döndüğünü de biliyoruz. Ben çok küçüğüm. Kendim bilemeyecek kadar. Yürüyorum ama ötesi yok yani akli olarak. Çok sağlam değilim. Bayram zamanı eve bir sürü misafir gelmiş. Pek başımda duran yok yani. Biz böyle E5'in hemen dibinde oturuyorduk İzmit'te. İşte deniz, E5 ve bizim bina. E5'in kenarında da böyle sepette pişmaniye satan çocuklar oluyordu. Bana da böyle bayram harçlığı diye yalandan 90'ların başı bu anlatan herhalde. 90'ların 80'lerin sonunda olabilir. Böyle yalandan bana böyle demir bir tane para vermişler. Tamam mı? Ben diyorum ki benim paramla ver, ben gideceğim pişmaniye alacağım. Kuruyorum kafamda. 7. katta oturuyoruz bu arada. Çıkıyorum evden. Kimse fark etmiyor. Alıyorum paramı, 1 lira gibi bir para. Hatırlamıyorum ne kadar olduğunu. O zaman 1 milyon muydu ki? İniyorum aşağı. Ve o E5'i tek başıma geçiyorum. Ama şeyi falan hatırlıyorum böyle arabaların deliler gibi kornaya basıp böyle çok ani frenler yaptığını falan hatırlıyorum. Ve hiç umurumda değil. Pişmaniye alacağım. Pişmaniyeciye gideceğim. Gittim. Öncelikler. Gittim ve çocuğa şey dedim işte ben pişmaniye alacağım. O çocuk bana vermedi pişmaniye. Dedi ki bu para yetmez. Sonra çocuk böyle karşıya baktı bizim binaya. Abim camdan deli gibi bağırıyor. Orada dur, sakın geri gelme diye. Ve çocuğa tembihledi, tut onu orada, geleceğim ben diye. Çocuk beni tuttu. Sonra abim geldi, beni aldı, geri götürdü. Bütün ev şok bu arada yani. Ne ara bu kız çıktı evden ve gitti. Ulan siz de başımda duraydınız, küçücük çocuğum yani. Gerçekten evden nasıl çıkıp gidebiliyorum ben? 7 kat iniyorum aşağı, ev dışı geçiyorum. Anca fark ediyorum. Yüzü şeye atıyor ya. Mordor'da. Mordor'a yüzü Mordor eritmeye atıyorum. gidiyor yani. Dağları geçiyorum. Orklar farkında değil. Ondan sonra işin en komik yanını söylüyorum size. Apartmanın, binanın en altında pişmaniye imalathanesi var. Ben tabii ki orada hani satan birini görmediğim için oranın pişmaniyeci olduğunu asla anlamıyorum. Sepettekini alacağım. Ve sonra bana tabii ki pişmaniye aldılar. Ama dediler ki herhalde bu çocuk pişmaniye istiyor. Bu orada ölmeyi göze almış ya. Ve bu uğurda madem ölmeyi göze aldı ben hikayemi anlatacağım derken dondurmam eridi. Ya bu o dönemin gazetelerine falan çıksaydı mesela sana işte meşhur pişmaniye firmalarından bir tanesi mesela ömür boyu yiyebildiğin kadar pişmaniye falan verirdi büyük ihtimalle. Diyabetten ölüyorum böyle. O hayır. 15 yaşında gece gündüz O hayır. pişmaniye yemişim. Yani yiyebildiğin kadar Erite canım illa erite yiyorum. sürekli yemek zorunda Ama değilsin ya. işte o da şeker erite erite yersin. Ama sonra tabii bir İzmitli olarak imalathanesinden alıyorsun taze. İzmitliysen öyle ne yol kenarındaki 40 Herhalde yıllık canım, 40 yıllık. tozlanmış kutu pişmaniye alınır mı turistik? Evet. Yeni yapılmışından alacağım. Ama benim tercihim saray helvasıdır. Veya en güzeli kesme helva böyle küp küp oluyor saray helvasında sıkışmış. Birbirinden anlamsız tatlılar. Ay çok seviyorum. Yiğit Bey, güllaçı beğenmiyorsunuz da Ramazan'da babanızın tatlıcı dükkanında patır patır satıyordunuz güllaçları. Satmak ayrıca. Sütlü Nuriyeleri güllaçları. Fındıklısı ne güzeldi ya. Fındıklı yapıyorlardı ya Neyin? güllacı. Gülecin hiçbir türlüsü güzel değil Ceyda. Bu konuda ikna edilemez bir durumdayım. Ama ben olmazsan olmam. Oradan buraya komple karetta diyor işte. Kurbağa diyor. Kaplumbağa diyor. Bir şey diyor. Evet, şimdi Kurbağa buraya demiyordur herhalde. Kurbağa olsa ya. Dev kurbağalar böyle. Kaplumbağa. Kaplumbey. O zaman sabah buraya geliyor muyuz? Karetta karetaları görmeye.
Bununla yüzmeye gidiliyor bir de. Karettalarla yüzme. Ben karettayla hiçbir yere yüzmem. Onların çeneleri ne kadar kuvvetli Ben- sen biliyor musun? Sadece karettayla değil yani genel olarak vahşi herhangi bir hayvanla ortak bir şey yapmayı tercih etmem. Evet yani herkes kendi yerinde dursun ya. Yani o hayvanla hani benim tura çıktığımdan haberdar değil yani. Belki ben ona zarar vereceğim zannediyor. Ben niye onunla? İşte o yüzden safariyi de ben anlamıyorum. Çünkü o jipler hep açık yani. Ne aslan oraya mı giremeyecek? Girdiği videolar var zaten ya. Giriyor böyle takılıyor kendini sevdiriyor falan işte aslan Hayır kaplan. canım ne münasebet. Yo, bence de hayır canım yani. İlla ben şey olacaksam safari bir gün kısmet olur da yapabilirsek tamamen kapalı bir jipte gezmeyi yani hayat bahçesi deneyimini tersten yaşamayı tercih ederim. Ha, biz kapalı Kendimi onlar özgür olsun. kaplanlara göstermek için. Onlar bizi görüyor. Bakın insanlar geçiyor. geçiyor. Yoksa daha mümkün yani. Normalde tekne turları çıkıyormuş böyle karette göstereceğiz size diye. Ama Hı. en çok aslında karette burada oluyormuş. Balıkçılar beslediği için sabahları. Tabii. Buraya gelip insanlar buradan görüyormuş. Bu Greek kafe bence. Bu Greek kafe işte frappe. Anladın mı? Böyle köpürtüyorlar altı buzlu Peki neden- kahve. Frappe. Greek Cafe niye İtalyanca bir isim? Frappe İtalyanca mı? Değil mi? Bilmem. Kahveyle ilgili her isim İtalyanca bence. Bir tanesi gelsin de bizi yormasın ya sıcakta şimdi. Aslında oraya biraz kadar. önce şöyle yüzen bir şey gördüm dalgasını ama ya kayboldu. Çağırsak böyle bir yöntem var mı? Ekmek falan atsak. Ekmek mi? Yani bilmiyorum. Balıkçılar beslediğine göre ekmeğe pek bakmıyordur herhalde. Ben de olsam bakmam karette denizde Ha, onlar böyle takılıyorum ya. ısırdı mı bırakmıyormuş biliyor musun? Çok Ben- güçlüymüş haklı onların yani çenesi. hayvan. Hayvana ne bulaşıyorsun canım yabani hayvana? Hele ki denizde yani. Zaten zayıfsın. Attığımız plastikleri acısını çıkarmak için küçük bir bedel. Karette ısırığı. Ne glutemus maximus mu? Kasımızdan birazcık veriyoruz. Artık neyse o. Neyimiz? Hı. Çok. Çaptan anlaşılmıştır Ben herhalde. istemiyorum öyle bir şey olsun dolayısıyla. Ben de istemiyorum. Ancak uzaktan uzağa merhaba yani bizim. Bu kruz tatilleri hakkında ne düşünüyorsun? Yani göründüğü gibi olmadığını duyuyoruz, görüyoruz. Biliyor musun bir sürü insan ölüyormuş. Anlamsız kruz kalabalık. tatillerinde. Niye ölüyorlarmış? Zehirlenip. Yok hep yaşlılar benim. İçeride var mıymış şey peki? Evet. Krematoryum Evet, falan. evet. Ya krematoryum bilmiyorum. Ya böyle doktor çok oluyormuş yani. Ha, giden gibi de krematoryum olması biraz saçma olmaz mı ya? Böyle bir de Yaşlı kokuyor bir de falan insanlar yakıyorsun çok, böyle. çok düşüp kaybolan da oluyormuş biliyor musun? Kruz gemilerinde. Ya işte o düşüp kayboluyor hikayesi de şey olabilir benim daha önce de anlatmaya çalıştığım. Yeah, you can take it of course. Thank you so much, it was delicious. Are you closing? No. No? Oh, okay. So we can chill. Yeah, only me. 3 o'clock. Okay. Good for you. Ne konuşuyorduk ya? Yani kruzda kaybolmayı konuşuyorduk. İttiriversin azıcık Bence ya. ittiriyorlar abi. 50 yıllık evlilik mesela. kadar- Daralmışsın artık yani dersin. Hadi kardeşim sal beni. Bak bunların hepsi gelecekte kanıt olarak Ya kullanılır bize ha. 50 yıllık bir evlilik hayatımız olacak mı sence? Niye erken bitecek evliliğimiz? Ya 50 yıldan erken biter büyük ihtimalle. Neden? Birimiz can vereceği için. Niye? 38 yaşındayız. 8 yıldır evliyiz. 42 sene daha 80 yapar. Hiç olmadı beyin ölümümüz gerçekleşir yani. Haberdar olmayız birbirimizin 50. yılı olduğunu. Sigorta parası için de birbirine hop diye böyle suya atanlar olabilir. Mesela açıktan takılıyorsun böyle. Oh, Atlantik Okyanusu, Pasifik Okyanusu artık nereden nereye gidiyorsun. İşte bulunamıyormuş zaten. Gecenin bir saat. Tabii canım kim bulacak hayatım seni o sen. Gittin yem oldun yani. Bir de oradan seslenecek kim Ay duyacak? ben neye 800 sen metre Allah yani. aşkına neye sesleniyorsun ki? Ölürsün düştüğünde Düşer zaten. düşmez ölebilirsin de doğru. Beton gibi olur, çok ne kadar yüksek yüksekten o. atıldığına bağlı. Bir de pervanesi mervanesi. Tabii Uf, içine çekilirsin suya ne falan. büyüktür ha. Neyse cruise'e binmeyeceğiz belli oldu. Bir de çok kalabalık oluyormuş bütün işte iç havuzlar, yok işte aquaparkı olan var, masajı olan restoran bilmem ne falan. Bunların hepsinde ya sıra ya kuyruk. Ya işte anlamsız bir yoğunluk falan. Her dakikada bu kruz yani ben çok daraldım şurada bir duralım da çimelim şu okyanusta diyemezsin yani. İlla o havuza girmen lazım. Yani serinleyeceğim bir şekilde. Ha, yani hiç ortada karının kıyının olmadığı bir yerde de beni kimse okyanusa sokturamaz açık O konuşmam geminin gerekirse. kaptanının da ne forsu olur ha. Onların kural kaide uygulama hakkı falan var bildiğim kadarıyla. İçeride Evet. ayrı bir hukuku var o işte. Bunları şimdi çocukcağız hesabımız mı koyuyoruz?
Portakalonita. Aa, köprünün de dibindeymişiz ha. Evet. Ben köprüden geçeyim, sen beni karşıdan al. Sebep? Bilmiyorum. Yanarak can vermek mi istiyorsun köprüden? Yo, benim şeyim var. Oradan Şapkam arabayla var. geçilmez mi ya bir oraları açtırsak? Göstereyim mi size? Her yerden arabayla geçmek istiyorum şu an. Şu köprü yaya köprüsü. Ya, yayalar mı geçiyor sanki? Baksana hava 4000 derece yani. Yaya mı var? Evet, burada başka ne varmış izlenecek? Şey mi hayatım burası? Açık hayvanat bahçesi mi burası? Başka ne izleyeceğiz? Turtle Viewpoint zaten yarın gideceğiz. Bell Square diye bir yer varmış. Yani muhtemelen bir çam var ve bir meydan. Meydan ortasında bir çam galiba. Bu işi biliyorsun. Evet. Sarıcım. Yine Sea Turtle Observation diye başka bir pin daha atmışlar. Aynı sea turtle var. O başka. Düşündün mü? Amcaoğlu. Bir düşündün sen. Amcaoğlu. Chinese Bell varmış. Ne kadar çan meraklısı bir Chinese adadayım ya. Kineza diyor. Kineza Chinese'dir yani. Değil mi? Bak böyle zaten Çin işi bir kule var küçük. Orada da bir viewpoint varmış. 1,5 kilometre The Barking Dogs diye birisi pin atmış. Bir yıldız koymuş bir kişi. Sanırım komşusunun köpeği çok havladığı için oraya Barking Dogs adını vermiş. Google'da burayı turistik yerler olarak mı Evet. sunuyor? Park Gidip olarak. görelim, puanlayalım ya. Ben bunu isterim. Hayvan nasıl havlıyor. Good View Park. 5,5 kilometre. 8 yorum 4,6. Güzel manzara parkı Evet. olarak çevirebileceğim. Evet. Çok iyi ya. Ee, Net her şey net ya. her Köpek şey. havlıyor, parktan bakış güzel. Barking Dogs nasıl olabilir abi? 37 yorumla 7,6 kilometre uzaklıktaki 4,5 yıldızlı Kineza Bell Viewpoint. Ne yöne doğru 7,6 kilometre? Bizim evimize doğru 7,6 kilometre ise yol üstü Abi bir şey lezzet söyleyeyim mi? durakları. Eve doğru, evet. Buraya uğrayalım. Vizyonu görüyor musun? Vizyon bu işte. Kendini övmeseydim ben seni övecektim. İşte hep gecikiyorsun ama. Biri sizi övmekte gecikebilir. Birileri sizi hiç övmeyebilir. Şunu unutmayın ki insan kendini övdüğü gibi kimse insanı övmez. Senden şu an çok rahatsız oluyorum. Biz bu arada tatil planlarımızı böyle yapıyoruz. Mesela Önce mekana geliyor. Kefalonya gidelim mi? Gidelim. Geliyoruz sonra diyoruz ki oturuyoruz böyle nerelere gidelim. Haritada işaretliyoruz, kaydediyoruz. Kaydettikten sonra bulunduğumuz yere göre en yakın yere gidip sırayla bütün lokasyonları geziyoruz. Şimdi azıcık oraya doğru yürüyelim mi bakalım Yürüyüp biraz? Eyvah. cesaretimizi toplayıp yürüyelim. Tamam. Ondan sonra da geri dönelim, evimize gidelim. Tamam bunları Ama aldım. yolda da bir yere uğrayacaktık, orayı hatırlamıyorum. Uğrarız. Kaydettim orayı. Deniz feneri. Deniz. Öyle miydi? Tamam. Deniz feneri değil de ben onu deniz feneri diye Kineza, kodladım. Kineza mineza. Bell Tower mı? Öyle bir şey. Ben burada bekleyebilir miyim? İstediğin yerde beklersin Kipper. Şu an masayı mı topluyorsun sen? Ha. Yazık be. Çatalı kaşığı topladı götürüyor. Hep kameralara şov bunlar. Ya bırak Allah. Yok toplar genelde böyle. Böyle hareketleri vardır. Ha bir de o saydığım yerler haricinde buraların birkaç tane merkezi var. Mesela burası ana merkezi. İsmini yine unuttum. Birkaç tane daha böyle merkezi var. İyi bakıyorlar herhalde hayvanlara. Bir de Oğlum, buradaki beachlerde bayağı dikkat ediyorlarmış, koruyorlarmış. Bizdeki Patara Beach gibi sanırım. Yuvalama yerleri var. Bak Herhalde zaten o martılar da orada takılıyor. Bence orada yem veriliyor. Evet. Artanları da martılar Olabilir. götürüyordur. oh kocaman be şunlara bak. Evet. Gimbal'ı düşürsem ya denize. Tavsiye etmiyorum. Bence bunlar kefal ya. Aa şunlara bak ağızları açık yürüyorlar. Burada aç kalmazsın Yiğit. Balığa mı yürürsün? diye. Ha bir balık tutarsın yani. İşte yarın sabah buraya geleceğiz. Haritalar burada oluyormuş. Burada yem veriyorlarmış. Göstereyim. Zaten Ay. onun su çıkarması herhalde farklı olur ya. Uzaktan geldiğini idrak eder miyiz acaba? Dipten mi geliyor, tepeden mi geliyor şeyden? Böyle yıldız tribine giriyorlar mıdır acaba? Ulan hani biz bak her sabah kaç tane insan bizi beslemeye, izlemeye geliyor falan. Biraz kendimizi ağırdan satalım. Bugün çıkasım yok hiç benim falan. Olsa olur. Böyle bir tavır yapıyorlar mıdır? Şey gibi bu Luna Parklarda kaplumbağa kafasını çıkarıp pat pat vurmaya çalışırsın ya öyle bir oyuncak var. Şu an biraz oraya döndü iş. Hayvan kafasını çıkarıp kayboluyor gözden. Biz de onu görmeye çalışıyoruz. Ben Karetta olsam mesela böyle numaralar yaparım insanlara. Kesin yaparsın. Oo büyüktü. Fresh fish, if you want. Fresh fish şakası da yapıldı. Fresh fish.
Resvisi feel like şu anda. Resfis Paragarov. Ne kadarmış evler? 860 bin euro. Ne bu? Şato yani. 227 metrekare havuzlu ev. Evet, bu dükkanda Igomenitza'da da vardı. 1 milyoncu değil mi? Chinatown diyorlar. Ha, adı Chinatown mı? Uf, arabayı biz ağaç gölgesine park ettik güya ama Artık o ağacın bir gölgesi o yok ağacın galiba. bir gölgesi yok ve orası kaynıyordur şu anda. Böyle durup durup köfte kokuyor, farkında mısın? Evet. Bir yerlerden köfte kokusu geliyor. İzmir köfte. Geçen evet bir restoranda İzmir köfte vardı. Ha, kamp yerinin menüsünde Evet. vardı. Simirna köfte. Smirna Meatballs diye. Anlamadık. İlk dedim, sonra bu İzmir köfte. Ama onlar bizim gibi patatesle karışık değil. Yine sos yapmışlar ama tek köfte vardı. Yanına da patates kızartması vardı. Soğumadan binemem. Üstüm başımı yırtarım yani. Ben sinirleniyorum sıcaktan. Burada bir tane küçük bir çan kulesi varmış. Bell Tower diyordu. Biz de hadi dedik gidelim yolumuzun üstünde. Azıcık tırmandık arabayla. Oo, burada küçük bir bank da var bir tane. Oo, bayağı güzel bir yer burası ha. Yiğit Bey. Yani 360 manzarası var. Haydi bakalım. İniyoruz. Evet, buraya neden böyle bir kule yapmışlar ki? Bu işte Rohan şövalyelerine Minas Tirith'e yardım çanı bu. Bunu çalıyorlar, Minas Tirith'e şöyle atlar gidiyor öyle. Şöyle. Oo, yüksek mi biraz sanki? Yüksek ama aşağı düştü. Oy, biraz gerdi. Şöyle göstereyim. Şu yuvarlaklar midye için değil mi? Hiçbir fikrim yok. Belki de balıktır. Midye çiftliği de olabilir. Balık da olabilir. Biz oraya mı Ne? gitmeye çalışıyoruz peki? Evet. Aynen oraya gitmeye çalışıyoruz. Normalde yarım saatte bir o Old Town'da biraz önce uğradığımız Old Town'da de varmış. Vapur da varmış. Ama arabayla bu yoldan gitmek durumundayız. Dolanmak durumundayız yani. Akşam gün batımında gel buraya gelinir yani. Gelsen gelinir. Çünkü güneş tam olarak şuradan karşıdan şu tepenin ardından batıyor olması lazım. Dolayısıyla burası muazzam bir gün batımı izleme noktası aslında bence. Güzel, manzarası güzelmiş. Evet. Yol üstü, lezzet durağı. Artık evimize gidelim mi? Hadi gidelim mi ya? Gidelim şu eve ya Bir vallahi. klima açalım evde. Bir klima açalım, bir yatalım ya. Sabahın 7'sinden beri. Su dökünelim azıcık. Evet ya, 7'den beri çadır topla, kampı topla. Yok feribota yetiş. Adaya gel. Biraz yordu. Şimdilik kapatmadan önce adayla ilgili. Hadi anlat ilk izlenimlerin. Konuşamadım. İlk izlenimlerin. Konuşamıyorum galiba. Güzel ya, tatlı yani. Ama bir Korfu yeşilliği yok burada. Değil mi? Evet, güneyde, daha güneyde olduğu için biraz kurak. Çok iyi oldu ya bu yoldan gittiğimiz. Neden bizi buradan götürüyor bu gerizekalı? Burası yol bile değil ya. Açık işte yol ya, ne güzel. Ya değil. Karadeniz vibes. Sen nerelere çıktın, tırmandın ya bu arabayla? Bu arabayla değil tabii. Yola bakın. Saçma sapan. Hayatım 15'le gidiyorum şu an. Google'ın bizi soktuğu yola bakın. 15'te gideceksin tabii. Kaçta gideceksin? Sen ne yaylalara çıktın ya? Kangularla. Bu ne ya? Ben hiç hoşlanmam böyle şeylerden. Döneyim öbür yoldan gideyim istiyorum. Sus, tamam artık. Çok stresliyim şu an. Sesli misin gerçekten? Evet, çok korktum. Tamam, korkma, sakin gidelim. Yavaş yavaş gidiyoruz. 20'yi geçmiyoruz bak. Biraz önce 15'ti. Bak bu taşlardan kaçacağım diye sakın ha böyle Baştan kaçmıyoruz. Yolun Sola- ortasından gidiyoruz şu an. sola gitme, tamam mı? Bir şeylerden kaçacağım diye. Çukura girmeyeceğim diye kırma, uçurma. Ya yanımızda bir arabalık daha boşluk var karıcığım. Telaş yapma o yüzden. Yunan dostlarımız bu yolu boşuna yapmamış. Yunanlı dostlarımıza aşırı güvenen bir yapı. Gerçekçi midir? Bunu tartışırız. Ne demek istiyorsun sen? Akdeniz coğrafyasında bazı şeyler Allah'a emanet yürür demek istiyorum. Ama işte o zaman da açık hapishanede yaşıyormuş gibi hissetmiyorsun. Evet, Güzel. tımarhanede yaşıyormuş gibi olabiliyor bazen. Gitti artık, tamam, hadi normal yola gelelim. Az kaldı az. Bak kaç? 350 metre sonra normal yoldayım. Ne oldu? Sen telefonu Telefonu arabaya tavana vurdum. vurdun. Sonra da panik oldun. Hay Allah. Eğleniyor musun? Eğleniyorum. Önüne bak, önüne. Bir de manzaraya bakıyor. Tamam, ne yapayım? Yol düz. Ay çok uçurum ya. Bak hop diye geldik. Hiçbir şey yaşanmadı.
koyun karşı tarafına geçiyoruz. İşte orayı dönmek diyorum. 30-35 dakika gibi sürüyor. Evet, evet. Şimdi tuttuğumuz pansiyonun oraya geldik. Aradık bakalım gelip bize yer gösterecekler güya. Dimitri. Dimitri mi? İlyas. Elias Kekos. Benim bir tane müdürüm, eski müdürümün adı Elias Kekos'tu. Şey yapıyordum, adama fikir veriyordum. Hani şunu şöyle yaparsak şuradaki satışları arttırırız diye. Adam bana cevap olarak şey diyordu. Biliyor musun Ceyda, bir fikrim var. Şunu şöyle yaparsak çok iyi satar diyordu. Benim söylediğimin aynısını bana cevap olarak söyleyip kendi fikriymiş gibi söylüyordu. Güzel, heyecan verici. Şey yapıyordu, bir keresinde Güllüoğlu'nun orada Araköy'de Güllüoğlu'ndan baklava almak istedi. Ana yolda duralım istiyor ama yani. Güzel. Biz dedik ki yani burada duramayız. Ana yol çünkü burası. Adam delirdi ve şöyle bir şey söyledi. Buralar aslında zaten bizim istediğimiz yer, istediğim yerde duracağız gibi bir şey söyledi. Limitli zeka. Tam bir kekoydu yani. Ah. Oraya park et dedi. Önüne mi park edeceğiz öyle Enteresan yani? bir tercih. Bunu beklemiyordum. Bayağı yola park ediyoruz şu anda. Daireye girdik. Pansiyon odamıza girdik şimdi. Evet, başardık. Evet, size gösterelim. Çok Şöyle. uzun sürecek bir Çok uzun sürmeyecek. Evet, kamerayı ters çeviriyorum. Evet. Şöyle biraz küçülteyim. Böyle şu giriş kapısı işte. Burada böyle küçük bir dolap var. Minik bir mutfak var. Ondan sonra Ben varım. Yiğit var. Banyosu, tuvaleti küçük. Şöyle bir yer. Burası da yatak odası. Şurada galiba dolap var. Evet. Şöyle biraz da deniz manzaramız var. Onu da göstereyim. Sessiz, sakin. Şöyle. Böyle bir yer. Burada da küçük 2 tane sandalyemiz var. Masamız var. Oturup keyif yapmak istersek. Şöyle göstereyim. Böyle bir yercik. Bu evde bizimmiş. Meğersem. Buradan bir tırmanış yeri var mı sence? Park ettiğim yerden yok herhalde değil mi? Yok, dönüp girmen gerekecek. Okey. Yok, bu kadar.